Now we're here at my cooking place. Porridge, too expensive. But for this Vaisalo, these are the only things you need. Coconut and the starch. And these are the steps for you if you want to cook a Vaisalo. First, you have to crack this young coconut. In this bowl, we call it tanoa in Samoa. So I'm gonna call up to my friend here. He's gonna pour this thing so I can filter the coconut husk in this one so we can use it to wring it after together with the coconut flesh. Monty. Here we go. Then we have to measure how much coconut juice you want. Okay, I think that's enough. And then you have to scrape the flesh inside. You only need the white stuff, you know, the white flesh. You don't need that inside. As you're doing this, you have to save this coconut shell. So when it's done, you have to use this to eat the Vaisalo. You know, that's the way how we eat food if you don't have plates and stuff. And then you have to vow using this. We call it Monty. We call it alava. If you want to do it, if you're in New Zealand or Australia and you don't have this, you just use the, what wheel? Blender. You have to use the blender if you don't have the alava. So why are you using this? Because it's strong and it's stringy. You know what they say, the thicker the better. Oh, come on! Now it looks like it's ready, and we're gonna filter it. Put it inside, grab all of them, and squeeze it. You don't need all these coconut chunks in the pot because you only need the juice. And then we have to put it in a pot on the fire. Then we wait when it boils. And we're ready to light it up. This Vaisalo is on fire. Here we go. Now it's boiled and we're ready to put in our masawa, okay? You have to stir it all the time. Otherwise, it's gonna be stick at the bottom of the pot. Here is the fun fact about Vaisalo. You know, when a young woman or woman is pregnant in Samoa, she always craves for Vaisalo. And that's why man is really good at cooking this. Yum! No preservatives, no sugar, all natural, no steroids. Vaisalo, sekia. Now we're here at my cooking.
Trinity Cars, maar natuurlijk Trinity Cars en we kunnen laten op over toal verso azuri. Hele sumana JT all the test is for 5 into to lima. All the test is for 5 into to lima. All sumana every sasa all the test or 5 no from lima iba. All the test or 5 no from lima iba. Maar toen laten op Facebook page Trinity Cars. More fun refer fee, money tato cashback. Maar toen laten Trinity Cars. JT all the test is for 5 into to lima. Every sasa all the test or 5 no from lima iba. Chào vậy gì? Hello. Mà lo xây for mình mía, yêu chào là sao nhỉ? Dạ, cả. To our kids, you understand when it's down the way that I
isi o tātou atunu ui le nei tae a le nei awhiawhi ina ua tātou au lia manuia mai fōi le awhiawhi le nei o le aso lulu le aso safuru ma le whao le masino uni ina ua luas furu ma le tolu minu te ua te ai nei tu lai fitu i New Zealand nei li ese ia ai whaatalo whaatu i le tātou au mafuta mai ia e mesi fōi o paanga masani a le tātou a la leo le nei o le Samoa Radio tala ave ia ma le Samoa TV tala lasi whaatalo whaatu fōi i sungai whawhiangai manai o lātou whaletua i so o lava o se whatawhatau langa ia e le ngata i leo tua a sina sina i te mangatina mātutua o si o tātou tunu i so o lava o se waipanoa whapēnao na tāpu wai matu i atu ringo li pupanga a o whiangai tama whanau o si o tātou tunu o ia ma whi au mga nuenga i rinei fo i aso le ngata fo i lea o anga whanau sa whapēnao na anga i atu i awa onga ia e tali tonu o whapēnao na toe maua na whatanga i tonu o maota malawa i a inga te itasi ia ma abatu ai ni inga ma le whaafitai lea tua ona o le nei aso o whai wina manuia i whi au mga luenga masani ia tālofa lava Samoa ia whaatalofa atu fo ilo so a tau le sunga ia ese ia po le saulita mai tai o le pō foi ia o whapēnao na mafuta mai i le malo tele i meleke ia po le malo foi o Amerika ia au wale whaana solongo le tātou porokalani i le nei foi iafi malo so i fua ese ia malo lava so fua na i lau sunga na ia e whaatalo whaatu foi i lau sunga ia e mese foi ia le loa mai pa i o Samoa le whapēnao na mafuta ma maua mai le teni o le tāpuro kalama foi nei foi tūna la fiafi tālo whalava tō umalava malo ea mai le nei aso le nai tū ia o nei tū manuia mai lava le amatanga se o le tae au se ia pa ia nei foi teni o le itu po nei aso i Amerika nei ia ai ua tātou ana ingai atu nei i le 25 minute wa te ai nei le itu la 22 i San Jose Amerika nei i nei foi tu ia malo whaafitai lau sunga ese ia o leo o tutusa o 25 minute ia ane anga leo futo ate ai le matou fitu le afiafi i nei ia na ua i la tu lua o mapo i nai ia o ito ia ese o le tāpura kalame masani lava o le aamataina foi i sina vi inga e ave ai le whaafitai i le atua ia ona awa ua i umale manuia whi au mga aluenga i nisi foi o nai o tātou tangata nuu ia ai whapena ina fo inisi o e ua sauni uni anga i atu i whi au mga luenga o le afiafi ia po o le nei fo i po le pese loi mata o le fia mai a Annie Grace Fatu
amazing crew. We are about to share. Ia ese o le vi inga mātano whiale nana langi inga i te maitai o Annie Grace e te talaina i fo le tāpro kalami le nei e fiafi. Ia ai po ani tala mātano whiale nei aso i le whianga i mga luenga i malama e se le nai tū. O te au masani lava ma te anga i fo i ma nganwenga i nei fo i aso ia nei te mi masalo o le to tele lava i mātou a whai se malolonga a ua fo i nganwenga la so tae au. Mānaia ia o le nei aso le ana o mānawa mai whaisina malolonga le titi o toi anga i mai ai au titilo atu i le news fo i lea wa sau le ono i le afiafia mātou nei. No o wa ai atua i le meo le afi fo i lea i pena e tanga i ane ai i le wha matia ina o se whale fo i lea te le nei whale wha matia i le meo o le afi. Ia tilo atu ma wa ai atu ma le alofa fo i nai la fo i uso matua whaafine o mātua ma whanau. I o whapena au na a fia lātou i lea fo i whaalawe lawe le nei aso. I ewi lawe nei le i maua atu atua mai se tala po o le ase whainu mea fo i ni tangata ua whapena au na mai maua le soifua. Ia ai na wa ai atu fo i ma le alofa ma le whanua noa ia i lātou o e ua a whaina lo lātou mōla i lea fo i mālaia. I Olantona lea na o tilo atu ma māua i le news lea talo whae fo i nei tangata i o le talo lava ma le pe lea tua ese. O lea lava ia o le mea foi nas lea sa o wa ai atua i foi i le nei aso ma nei foi talo fo ua whao tia i foi le la mona ia le la mona foi le ua fia anu ai e sosoani na ia tangata ia ai so ia pa lava mea tato te whaia ma whaina whai o le te talo lava ia ai sa wa ai atua i foi ua whainga tā lava ona ua to pere lava ia na tangata ia ua sosoani ai a wa lava le fia la vea i meo ai se lava ia na i whanau ioi ma tau tia fo i lea whaalawe lawe o tupu mai i lea atu nuu ia e mai se o nai tangata ua fia ia masalo te manatu e tātua i lale ni pese hawatu ai mo ngā lofa ma whamai senga fo i ale tāporo kalame i ngai ai ngā whapena ma ua le motu momo na o whaki tauli ma le ngā mai o mo i ai lea atu no
tātou viinga lena e manatu e mana tuai ia le whaawelawe fo e pei ona ua lau sila fia e le nanolangi i le tātou wa ai fo ia mai so le whaafafonga atu i tusa manihu so le afi nei ia whapena ona so swani ni mana alofa o le atua e whaamai se whaama whanawhana i a inga uma ia ua whapena ona whainga le nei whaawelawe ali isi ia ai amu i huta lea e saunga le mu i nei fo i vaenga o le nanolangi o tātou whai mau tātou ainga mo tau tia lava ia e nei whalamulawe ia o i fo i la whalamulawe lea e tau e fo i ona a mai fo i se tūlanga fo i lea e ia tātou mataala i me whapea wai le lua lava ia mea tuku ia ai pa mea tātou talo mo na ia inga ma na ia tangata o ia le maa mai nei o e amale tolu sfulu ile lima sfulu ia ia tangata fo e ua whapena ona pata o toria tino e mau tangata ngase ia ai le o mau tinoa pe fia whainu mera o e ua mani viu ma tangata ua whioti ma tūlanga whapena ia ai paulawa na me tātou te mawhaia na whaia o le talo lava le me pai na tai le tua o e whawhitai ia o le a matal tāpor kalame ini nai pese ko e whaatoa fi le moe a fiafi e se o wao le whatoa ngai atu i le itu lai valu tu e 2 minute o na tāle o le itu lai valu i New Zealand ia e te tonu po i lo whapena o na whiangai ai na te tasi ia matau mawhitanga o le pō ia ale ai po ia laka ko apa o le mpuka les ale es ia ki mai loa launa au ia sa motarawe radio sa motarawe ia manunga o le tātou o penga te whailangi ia mai mo mai ia mawhai le kuka ma ai le kuka i mo See
Ia o pese ngana o whaangaso watu, o pese mawhau wai, ia o pese fo i whaana fo while wai a whiawhi au saungi atu mo tau mawhitanga o le nei na mawhiawhi. Le tātou pese mai le RSA Band, au mai a Nova Lofa. Kamalale pase se e ka maftanga la fia. Ala, iyo Ia wala o fai fo tau mawhitanga ia sila tu tamai a tina e a mai o waso. Ia papena o faso mai tina a tau e papena tu. Ia ai a o e a mai o no e aso. Ia mo fai a mai o mo a wari e se. Ia mai lo tamaka, pai mai lo tamai, a mai a malola hala whakawa.
Malo le whaafonga mai si o tātou atunu e o mawhai foi o na maua mai le tātou wana leo le ni e tu lao le o ia au mai ale nā alofa mō ita ia leo o tātou o tu ita mai e se whai meo ka mai e vai vai ia Malo sai ko manuia Josephine te vanga whaatai mafuta mai. Ia le ngata i lea o Serafina, o Leila, o Talitza, ia leo mafuta mai o Alaska, leo mafuta mai ai. Malo whaatai le vai mai ia o le a tātou watu la mai musika ia e whaamalia i nai lau e vanga i le nei puipo.
ese ole matautia o le tala noa mai esi o tatou atunuu e le tā musika le walu atu a o lea e iai lo manatu a talo le tūlai wala leo to e 2 minute on talo le tūlai valu nei ia mātou ia e pia mānei a tale valu o manatu e iai le fo le tātala leo o sa uni mai ha mo le nei fo i poe e vai mai esi o tatou atunu a e pia mānei ala tu atu por kuata te ele valu nea ngā leo te titilo atu o le e mo o mia mai ala musika e si o tatou atunu ia au wafo ia le tau faa mana ia ina o le tau saminga o le nia fiafi a ese. Pa wa mana ia na paling kuel paling ya tahu ia o le musika la watu sei wata te ele malu ia o na tatou ma uta me lea e se tala o sa ria fo i mo le ni ko. You're listening to in the mix. What's happening? Check this out. People on the right side, one time for the people on the left side. Yeah. People on the right side, one time for the people on the left side. La vai fai Niki che
Check this out. Yeah. Check me out. Nade mana player nak komboy game mereka biasanya. Kalau mana pera kau yang doa oman lu. O ko inga pese ani pe ia mo ko la tumo. Sama tinala wa. Sa uno sama sama le fiapi pa se na yang pa kare alo. Mereka mau musika oleh musik ya pak mai. Itu seorang menaruh. Ese ole ese malo le mafuta mai ese ia ile ngata fo ile malo fa afta ile mafuta mai si tatu o no le ua o baba ia tu ia o lo fa penala ba ona to tele ia e fa to ala to ma ua mai ta polo kame vai vanga msawali to mai tai ole po ile nei afiafi ia o le fo te tilo atu o le wa ia ngai na new customers or our new audience le fa ma ua mai ta po kalame ma ua fa to ama ua mai foi o ta ua le pese atu ma ta la no atu lunga o tatu wala leo radio Samoa tala ave ile nei po ia ma lo le ma futa mai fa tai foi mo le manga ese po ia nisi vaenga ma futa mai o misi atia nei taimi I o le mamaia tu lava le alo o ma solo ta itasi mai lava ia tato maanga ia ua fai lava sina leva no ia le oto e o mai mana ia lava le tato ma futa fa me fa tasi tato pulu kalama I mea fiafi o le lava msawali ia e ma lo lava le ma futa mai ia toto uma lava
Ia whamalo atu fo'i Helena Mani Whano Shimasaki, o Serafina leo o mafuta mai, o Mike Tevana, Chan Lee, ia o Eric, ma Sofai o Sefatu, ma le tamaitai leo fans, ia whaftai lawan mafuta mai. Malo, ia masalo ai wa vela kuka laenga leo mafuta mai ali O kawa le mga vela. Ia o se kuka foi. E milange an vai lola ka te se voelinga sumpa. Pa lo lalo pa o ka. Ia o te tau no oso se pese papena. Ia a wale mafuta mai o se tatou o tunu. Ia sauni mai, sauni mai, ai aku ngai pese ia. E fa mo ele fia ia tuloro. Ia e mo le te po ia lo fanga. A le usole o Helen. I siana wole o Eric, le alo o mafuta mai Hawaii. Maftai lawan mafuta mai. Ia fata sia masi o fande wato a mafuta mai nei la mo fa ma. Maftai lawan mafuta mai all the way from Hawaii. All the way from Hawaii. Ia whapena foi ona whaatalo whātu i Ruth leo o mafuta mai o pita nuku lao le West. Whapena foi le whalitua ia peau lea foi o mafuta mai. Ia malo le mafuta mai ni fiafi. Helen Mani. O lo whapena foi I o na mafuta mai ni fiafi. Pe aro titilo atu. O ie foi stato stapa anga mai Australia. Ia, malo le mafuta mai. Le pesele nei. Ia, ma ne fo tula ia ne. Fai mai nai vai. Mai a sive. Ia, au wale tato mafuta mai ni po. Olha, Eric leva mafuta mai Hawaii. Yeah. Thank you for tuning in, Eric. All the way from Hawaii, thank you for tuning in. It's our pleasure for you to tune in anytime you want. But thank you for tuning in. So, Eric, here's a song for you. Yeah, do it with
Zumba vai ngale esse mana ya ah ya na boleh pesta zumba ya kan walau nak iya kok ilah ya sama
Uy, es una fanfana. ¿Quieres más? Sekiar kui me koli SP wata pe wata toi whaalongo i aso la ia wata sinei ta alonga fo ile mana ia sa mo me por kui me ko ia ole na mo moli toi alo faanga mo ila to uma lava lo fa pena lava na eva mai le nei po ia ole te tau sa ili atu le pese le ai moli mana o mai e tua ia pe au ia se yo tilo pe ia le o maua ai o le ata atu la le pese le nei mai le Love King ia e sui ai le pese le ai le o maua pe au una kui me ia oso Yo. So le pasau peta to le fia fa no le fia fa fo ya sa do is another one le peselea mo all you people udah pa ya kulanga don't do this don't do that awal kala osor me de pasa this ya ay bailo toka ay bailo kita awal eso ko ay o sela le ay se ko le iba de mo y forma parte todo ay que le pone ay casi ya kala ay oso le mea Pasta, I walk on Facebook, if I look
tātou musika lana mai le Love King Band o le oso e le whaasai pūlea oi a toi whai mai ko whaenga lea lea whai pese lava lana i a le Love King Band It's My Night pūlea ea peau le pese lana e ano mori e toi o anga mo whaanga mo le nipo e pe nei manako mai ai yeah, it's my life it's my life pūlea lava alias I take you shots all night, yeah, it's my life. I just here drinking, Mexican for thinking. I take you shots all night, yeah, it's my life. Pule, we don't lie. Pule, we don't lie. yeah, see that? It's my life. Your advice for another time. Follow the money, it's alright. I'm taking shots all night. It's my life. We don't lie. We don't lie. I can have 2 wives. Do you want to know why? Because this is my life. Pule love, yeah, I love. Pule king, yeah, king. So let me do my thing. Let me drink and let me sing. Taking shots all night. I don't care if I die. White is black and left is right. Let's get it on tonight. This party all night. This is our life. Pule, we don't lie. All my friends are wasted. Half naked. I'm taking shots all night. It's my life. Drinking from night to the morning. Smoking from dusk to the dawn. Everybody música el hermano no. Si my life, it's how we lay out. Drinking from night to the morning. Smoking from dusk to the dawn. Everybody música el hermano no. Si my life, it's how we lay out. We don't lie. We don't lie. Ole makuase kia ole pese ngi sole. Ia awa ali ese awa esa ole lei ia fatunga ole nei foi pese o tato fa fonga i nei fia. Ia ole mena le wo ye lalan. Aya. Pune lava kaya na yeti fingale kaya. Ole kamalo makua ia pawal meke ole wa ese se fa fonga osis. Ioi. Yeah. Malole mafuta mai fa tai foi mo e vai vanga le wa mai tau watu ia o lo wa fa pe na la vaona sangi mai si o tatu tunu ele ngata i New Zealand nei
ia a ua whaapena ina fo inisi vaenga o le lalolangi o lo ua whaapena ona ma ua mai ai le a tātou wala leo le Samoa Radio tala ave ia ma le Samoa TV tala lasi i lana polo kalame masani e vai vanga masawa lii ta mai tai o le po ia e pei fo ina ua tātou mafuta i le nei po ese o leana o fai atu le tala pe o le kuata e te ai le valu o na alu atu leo sina tala whaafangongo fo i leana sa umi mai e le nei po au o tilo atu a sole e lea e pe i o le musika le mea ne mo mia mai e ta e le ta au eva a o le ala so fina ngā ka o ia Ona e taru ai lea wa maana ia mai tele le tato mafutanga lewa a mata nei mana i tato paanga ia i wa fetu le ni mai a ia a lea la e au mai e lato pese ma mon mana a fo i nei temi ai alo mana a mia lava le musika o le musika ia o le a fai fina ngā o tau That's what I thought. yes i fai DJ, drop a beat. yeah drop the beat Yeah, man, you know Yeah, that man. country rap where he's totally from East West Coast. Hold on. Hey, family. My name is Electrical Power Corporation. Giovanni. Where am I now? Yeah. South of the Sua. Yeah. I think you got from my car. You want to put your head in my machine? I take your every bottle. Okay, when I have broken loose. When I have broken loose. Hey, young Jacka. In the morning, you play. The biggest line looks right there. Joseph, apa? Ia papena kita pasal patia mani oi oleh student from Melbourne di Australia malo mau tamai. Ia le se pole nei mai le sunga ya so pai o spatu e ia tuai una lo paanga I inga paluga umalawa and her and Owen family and the Tabae family yeah from everywhere I guess yeah le pepe nga mo ia tuai lo paanga le suga ya so pai o spatu ona ina inga umalawa e pai ka mai ile nei po ia yapi
kuat peso suka kepi luma. Kalau cepat baik-baik kau salah tu. Salah apa baik-baik. Salah apa baik-baik. Mana? Oh, lama sih. So when I do find myself
seki mai maso au siba la karo. Siva mai le pese te fia Usu mai le pese te me mo mai Pepi i Manuele uno fai a fica Ma ai se matane i tu ai nomina I pati ma posu mai le pese Usu fale o tele siva mai le pese Se mo fia ina pese mai Se no fia siva whaamana ia Ole siva sa mono siva barangi Whitongi a io ni ma pea tau fi pasi O pese le mua pese ma mafe Le alua ni ma pea a peta vale Pese a waroko ma pese wasi Alua i le tau au pea e o ti Siva mai le pese te fia Usu mai le pese te me mo mai Pepi i Manuele uno fai a fica Ma ai se matane i tu ai nomina I pati ma posu mai le pese Usu fale o tele siva mai le pese O pese tulu uma pese parangi Manino kuai na olefati Se inso mai na se fa ipi Leilo tuna ole tunu pisi O pese a ta mai fai i teine Pele vai na PCC. A usu vai pei o ni angelo Da tuano i mai male pe pelo Siva mai le pese te fia Viva mai la Usu mai le pese te me mo mai Vai che tipo Pepi i Manuele uno fai a fica Ma ai se matane i tu ai nomina I pati ma posu mai le pese Usu fale o tele siva mai le pese O pese a te me fai i tama Ole timu mai o talo i mata Momoli mai ele leo whaata ki tete Ai whaaleo i mai ai male pepe Siva mai le pese te fia Usu mai le pese te me mo mai Pepi i Manuele uno fai a fica Ma ai se matane i tu ai nomina I pati ma posu mai le pese Usu fale o tele siva mai le pese Siva mai le pese te fia Usu mai le pese te me mo mai Pepi i Manuele uno fai a fica Ma ai se matane i tu ai nomina I pati ma posu mai le pese Usu fale o tele siva mai le pese I pati ma posu mai le pese Usu fale o tele siva mai le pese Ese. O le matua se ki al musika ta ua le motang na talo sanga mai ale watu ni pese sumpa. Ia o le lainga pese sumpa nga marwa. Ia ua te tauna lava le sumpa ni pia pia.
O le alo o ia se ta pese mo mana o le wa sautono la messenger ya o le tai si uso ne a Serafina le lo mafuta mai pe mafai ona tai na le illusion whaatonga ia mo le tanga no whaanga i so na ina o sione the Sione family ia o mafuta mai ia ma na yana wo foi o mafuta mai tatu programa nei ia fiafi ia pia maua ia ta pesona le uso na ia ai o le pese foi mone toyo na no fanga i siona ainga tonga si ta Sione family ia whaftai ese ia o le leile tu mai o le avanosa i tau sa ili a o le ala ta mua atu la pese le tu san mon mana o mai foi le uso ia Sarah Tuitama avatu ai ona alofaanga i na iona ainga uma lava the Tuitama family Tuitama Fialuae family i le alalofaanga leo fale a siu ia o le ala Sarah o le a tātu ai le pese le nei le vi o fale a siu momoli ai o alofaanga i na i o ainga uma lava ia ai se tau sa ili atu le pese lea moli mana o mai ai ia le isi o tātou sui lea ia le pese le nei mo o Sarah Yo. A ver.
Wasela na makaupole a sera tuitama. Malo whaafetai le mawhita mai le tātou e vaivanga i le porokalame e vaivanga masawali i tamaitai o le pō i le nei fo i awhiawhi ia le pese le nāna mō le mananga mai ai le tamaitai o Sarah Tuitama e mo moli atu ai o nā lo whaanga mō na i o na ainga umalawa the Tuitama family i whalea siu. Ia Sarah le ua, ese le ua o mau o le pese lea e mō le manao mai ai le isi a tāpaanga lea. Yeah, oi foi le tapaanga le mana o mai pese lea. Serafina? Yeah, Serafina, the Tongan song for you and your family. Yeah. Oi, estrele. Tele mo tatou e vai vanga le nei foi afiafi ai ese o le fo wa ia le sia tapa anga le tamaitai o Ruth le mai West Auckland ia au mai fo i ona ia mo nga e fia tai na tu le vi o Malie ia le la fanga Malie ia le la o te tausa i le atu le vi o le la fanga Malie Paulo mele o fale ai tu Malie Paulo na o le mele o te vai atu i ai le o iai se vi o Malie i fa Malie atu i le uso ia Ruth a le la o tama fai atu le a foi i le vi o le awa awai e iai foi pito o tamaitai le awa ia Ruth ia la alua ku ka ne ka vi le awa
ai se o tilo pepe mau le vi o malie ya tu lai no e mala au le au la la ma fa no mai ni o kala ya lunga do ya awe Ya, mali. ya ai ke people feso somai malelilo choice o ai uli papito ai tato por cara me pone Kaya po ba ano ma ikaw po yung Serafina, Helen, na Sarah, na mga tas-try sa inauro. Kaya po, okay. moli mana o mai el tama tai ya Ruth e moli atu ai ona ma faanga mo na ai ka uma foi lava i le ngata New Zealand nei ia ai fa pena ina fo i Samoa ia maso se vai ngala mo na nani ro fa pena ona ma o mai el tato ala leo ia ma le tato por kalame vai vanga sa o li tama tai o le po ese o lea ua 5 minute te ai li tu lai iva i New Zealand nei ai ai le fa mo o le a fa mutaina le tapo kalame le afo le iva o so o mai e fo ile ma le live o le isi fo ia tato tuangane e tautua atu ai mai le July se fulu ia se ia o atu fo i se isi vaenga o le po ia o lona wingala e le o toe o mistato mafutanga matapa anga la le leia Samoa lo fa pena ona mafuta mai ia le atoe sa toe afaitu la ia ona fa pena le on tato malolo e le foi ona fa ilo atu ina ia si la fia mai ia tato pa anga
Ia o le taimina o le a whaamuta i nai tā au na ngali es. E o atu si tu langa ta prokalama ia te ole uso nara ia o le ono o te fia fasile sina atu ia le ta fasa langa la titi lava lea mai ana po ia le o te fasile sina atu le fasa langa a le tenyo le oli ia le sau no lato le la faya lato social fundraiser i le asto na i le aso useful far masina ne o uni ia mo a inga wompa anga o lo a mauna pito no ia o tenyo le oli le la faya lato social fundraiser ia sfulta la lo fale le tuper atongi nai ia ai le ngata le ia o le tato meta mafa foi e sinalima ta la lava e tongi a wa lava ta mafutanga na fiafi ia ma o le a mataina foi le tulai va se pa ia le tongi le mabea ia la e mama ma le matango fia te alu le iai o le ai foi a nisio o groups la fafifia o le au siva le siva mua dance group ia ma le te riwi o te o dance group ia o le a whaia lea le tausala club le ngata i lea la whawhiwhia e fwoi ia mani pespesenga fwoi la tuina mai e le tausala band ia ma seisi fwoi o DJ o la whaatasi e lea po ia whawhitai lava malo leanga o ina i le malo me le kile nai whai whawhiwhia pe ana pe hoi lai o mai nei i Aotearoa ia o te manua pāla lasi matu i tapa anga nei e vai mai ia whaawau pia tato musika o le siwala whanga e ko Marina Davis ma le pese Lau Samoa Olha,
so o ane ai lea ma le tātou pese tonga lea. Ia whaateleina tuai alo whaanga mō na ia tātou whaanga tonga o malanga. Ua mawhai o maile nei po. Baila Sarah, sei fai mai tanga o le pese tonga lea. Maria, baile rio ke pi sola. Sarah si tama mai na payay malolei. Lalo mai tahini tona. Ia malo le vai mai so le ia o le mere o fa solo tu ata to e vai vanga I vai nga tonga le ia se io se poi ta se pese mo le au al pese le nei mo mo le tu ai o lo fa anga tele mo le band le nei ale Love King o le pese le nei o Tanu Beach vale fai wa e malanga I Samoa ia ma e paonga ina le tautua ale Tanu Beach ia ma na ia le pese mo le nei mo le tato mo tato fantan malo ne ese
Ia ole pese nai no mole koia la faanga ole por kalame vai vanga masawali te mai tai ole po le sunga ya mo ese ia ai mai si ole la to fa ili le love king ma lo le tawata I ma lo foi le sa ili ia awa I le tautuaino si o tato no ia ese le la o me lo fa no vai atu o 2 minuto o te aneli tu laiva ia o le ala na futa me le to tele o ta paanga I o te masalo le ngata nei ia ai pe foi o woma paanga na fa ai lo atu mai atu no ese ia o lo fa pena o na maua mai ai tata tu nei po ia ese o manatu foi se ia pese fa pi do alta por kalame pe lua pe tolu ia pese fa pi do ta por kalame e ta tau ana uma ta por kalame ua ta ai o te ilo foi o nei pese e tele na moli mana o mai ese o tatu tunu vai le vaenga le tala noa mai ia le pese le vai le lo fala na mati mamativa tau fa manatu atu ua mativa ua lofa mai a Richard Parker. Tina, ya tinggal mai la sakria we. So
Ele kai makiva na lofa. Fene ale alofa. Vai, che se fene le lei foi. Ese, peia no vai atu. E lua ele tolu ta pese e fa fito la morta por kalame. E tele ai na moli mana o mai ai na ia ta pa anga. Le nala o mai atu le pese le na Richard Parker. I le formativa le alofa koe fa, te fa ola me le alofa. Ai saule ali le oferisi mika ele fai mai soli a fuli mai na lo tua e fa fea le o afetau ia le walata mai taimi e fa ai o e tata ta o nanga ni po tasi nei pese mo na ia ta ana e so lava se mai panoa o fa pena na ma futa mai ai le tatu por kalame vai lana mo sa walita mai ta ia po Awa foli so nga foli.
whateitele i tātou atunuu o e na mawhai o na mafuta mai le tātou porokalame palasani o le vaevanga masawalita mai tai o le pō i lunga o le tātou wala leo le radio Samoa Talaave ia ma le Samoa TV Talalasi i le nei fuia fiafi ia pangalea ese ua o mai le taimi tā te whamawai ai pe o la lea pese a ua o mai le taimi ia o le tūlanga le nā leo ua iai ia ai watu le whamalo ia te oi le uso e tu sa foi ma le tā porokalame ia ai le lei foi ona whamatafi mai aina ia ona o whai ua tuai lea ma tā malolo ai ia whastai lamma ia mua lava moni atu le whastai mai whamalo foi i le amafuta le au whalolongo foi ma paanga o longo whapena amafuta mai tā porokalama i vai vanga msawali i nei foi tupo whata lo whatu ma toi whamalo atu whastai lava i atu o tole mafuta mai ia maua lava o tō se whainga marolonga fia manuia e nei tupo ai le ngata ilea mea o le whamalo atu foi i lau sunga mo le whafoina mai e tā porokalama i nā tua vai Ever thought about what goes o le on tō inside nei the a mea whai lo se whainga marolonga foi nei foi tu Amerika ia ai le i oho i nā taimi ia e whapena ana whai a sintala a wā lava le tātou pokalama a whai lava ua ni ai foi se upo asasi pe sala i le tō whafonga anga nei foi tula ia maru a me whale tō whingalo ua se lava le e poto lava tautai se le atu iama pera e upo ia ai o nei taimi pasoifua ia nei foi tula la fiafi ia o lao toa ona e nei o sui Amerika o esi tu mai tai whailo la po uni whaoleni so e fua ia te o tō malava o lo mafuta whalolo mai nei foi tula whaptai lava ia malo whaftai i lau sunga ese ia po le tausala foi ia po le sawalita mai tai foi o le pō e tu samara tā polo kalame ma talitonu ma mautinoa foi i le mawhauwhau o lo whapenao na sa whapenao na talia ina mai se au nanga whatau waa i o tō mauta malawa ia po whea lava le mea sa maua mai ai le tātou porokalame ni ia fiafi ia whaafetai tele le mawhata mai ma lo foi mo le vanga mātango fie ia ai mai se foi o suanga ia o whapena ai o na whaafai fie ia ma vave ai o na tā mai le taimi e whai uina i le tātou porokalame ia ai le umar fia e wa mai o le o paanga le tā porokalame i ese ia ai sauia Samoa e tu mai ono ua au ia tu o te foi o malima tātou tau mawai le nei pō i tusa ma le tātou porokalame ia ai talitonu manatu ia i se malama o iluma le whai unga le nei vai aso ia o le āma whai foi o na tātou tue mafuta ia pe atusa ma le whingalo alofa o lo tātou tamau le langi ia pe foi o na saunoa le uso ia ese se upo ua sala ia po o se ngana foi ua le tau tamali i lau whaafunga anga ia malui poenga ia awai tua atu lava i ina e mangalo ai se leo o i maua au na whatau waa ia manuia malolonga o le pō whapena foi o na maua le manuia tele si o tātou tunu ia whapea ina foi ia i maua ia le ngata foi lea ia whapea ina foi le whalitua ia hana malona alii ia i la ua lo whapena o na taitai ina le tātou a la leo nei ia whaamanuia tele le atua ia o le nā Samoa ia tātou maua se malolonga manuia ia vi ia le atua e le aunoa ia so i fua ia o lau tau au ona whatau waa to le afua sayonara whamausili mai au kilani ia le pesele nei ia whai watu ai le tātou mawhtanga le nei pō ia se i mai la ia o le tausala e whai uai le tātou mawhtanga so i fua ia Siva bailo.
chạy leo theo anh hả?